Dvni talún shìlv́m Gvray mòngkà Yohan lèga 20 tut 24 ciq kèní 29 ciq hø. Iwe Yesu weyv́ng dì ráì dvgvp 12 pè taqkèní Didimu tǿò we Toma nø angmaq nvng tiqdø màvl. Wervtnø dvgá koqcv́nrì ang kaq vkàngpè svng nøngmaqí yv̀ng bǿshà a lòe. Angí angmaq svng ang wur taq shv̀mshi dv́má yv̀ngò nø dv́má taq ngà wurhv̀m mvruq zv́ngshì dv́ngte ang shvrv̀mpà dv́má vdùng svng ngà wurí màmvnuq kéò dv́ngte nø kadø ínìgø ngà mvkv́m a lòe. Tiqnv́l mèpvng koqcv́nrì nø chø̀m vdùngø vrá mvngúshì ke Toma gø vbáe. Bv́ngkà gø gvlaqshaq yv̀ngà. Yesu nø angmaq dvhøqø zv̀n rip ráì nø mòngzø̀ng lùng leq lúnnøng a lòe. Wekvt Yesuí Toma svng nà wurhv̀m èzúshì rà nø ngà wur svng èshøpmò. Vrá nà wur èzúshì rà nø ngà shvrv̀mpà mvnuq ngò. Mvkv́m mèwáshì ni èkv́m a lòe. Tomaí vtv̀ngò nø ngà vkàngpè nvng ngà Gvrayá a lòe. Wervtnø Yesuí nàí nø ngà svng èyv̀ng bǿngà rvtnø wa èkv́m mèma. Mvyv̀ngò nìgø kv́mrì angmaq nø èshøt ègv̀n v̄le a lòe. Dvni Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshø̀m mv̀nnøng.